Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awangriame ne namai kepaîkeu hezie 17 kum 2022, sum mai tinggi gu Zeme ma nsa Zeme kune haimena hangge pau gai de ra de lei. Office of the All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur zai Nagaland ne sam peichi gaibe ze railangbe ge nangnui haimena suage pau gai ra de lei. All Zeliangrong Student Community, Assam, Manipur, Nagaland gu lungkai medai General Conference kepaîkeu hezie 17 ne 19 kum 2022 mai ge Beisumpuikam kelo ge under Peren District, Nagaland ge ndui ra hangge tew gaibe ze kakeleube bam ziegene peting ze tew ntie gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Beisumpuikam kelo gene kum 2019 zai kum 2022 ria General Conference All Zeliangrong Student Community Assam, Manipur, Nagaland gu ndui ra hangge tew gaibe luigum ze henai kum du Beisumpuikam Peren District, Nagaland gene ndui dai gu lei ze kacheu lei. Leuse du ndai ting gene 24 General Conference ze ndui ra mei kacheube ze peting die gai merei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene All Zeliangrong Student Community Assam, Manipur, Nagalandme ze peting ze ndai ting ne ndui ra mei kacheube ze die gai ra hangge rang gai ze lamui lei ze kacheu lei. Zai anui chuna Zeme rehei hangdaime zai henapoineme zai kechîngme ramme gekieme ne kahame ki kuâ gene Sunday, Monday du ze anui chîmakme ne gekie ze bam lei. Zai chi runne mak ze Zeliangrong Heraka Association medai, Zeme Literature zai Zeme Christianme gu bezat kechâm châmbe zat na bam lei. Chige Zeliangrong Heraka Associationme ne Sunday du ze naimik mai kû zai Monday du ze hekeu mai kû zai Tuesday du ze hegi mai kû zai Wednesday du ze ting mai kû zai Thursday du ze kedei mai kû zai Friday mai du ze kering mai kû zai Saturday du ze kam mai acheu ze ku lei. Zai Zeme Literature gene raw gaibe benai Zeme Christianme ne kube ze Sunday du ze ntak mai kû zai Monday du ze hema mai kû zai Tuesday du ze dam mai kû zai Wednesday du ze sum mai kû zai Thursday du ze ba mai kû zai Friday du ze ri mai kû zai Saturday du ze kam mai acheu ze ku de lei. Zai chime de du misongga ze lamui zai aize sam petâu di kaksangbe du ma lei. Acheu leuse du chuna hename hangkakdaime zai lungkuâ ze bamme, chîmakme ne gekie ze bam zai chî lus du ning katingguame ne misongga ze bam ziegene aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Zeliangrong Heraka Association benai Zeme Literature zai Zeme Christian gu mi teku ze zat na bam lei. Chipau ziegene haimena ning tingguak mak ze zai haimena kat-kat gu ze kime ze nang gu a tau lei, nang gu a tau ma lei acheu mak ze haimena mi teku mi teku a la lei kacheube ze chî ra hangge benai ning tingguak ma ra hanggene aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Assam Hajo ge mpeumi ne mpuimi pe tingkum 23 kau pe nâu je tewchat lu ze ngkak chai di de lei acheu rabe hanggene teichu pe ki mpum ge ze ngkak kai de lei ze kacheu lei. Zai mâ nsa paume ne sa ze chi pe nâu je tewchatbe peu zi ze Safikul lei ze kacheu lei. Zai penai kelak tewtibe ze kum 1 chang di kau lei ze kacheu lei. Zai pe nâu â mfung du mfung di kau de lei ze sa lei. Zai Safikul ne pe nâu je tewchatbe rimba za pe nâu ki gu property, pe nâu ki gu kedei ramme lu neibe ziegene pe nâu je peting ketieme ne chi kedei ramme zai pe ki gu pe nâu gu property ramme pei rabe hanggene demand tew hang di kau de lei ze kacheu lei. Pe nâu ne aigumbe ramme pe ki gu property kiebe ramme pei ma ze bam beibe ziegene pe nâu je tewchat lu ze pe ki gu ceiling ge ngkak kai bei de lei ze kacheu lei. Zai chipau luge policeme ramme ne chî lu ze wang lu ze chi pe napeu Safikul du ze kebangki ge kai lu ze chuna pechu ngkau ndeu ne tewchat sing kau mei kacheube ze investigation lu lamui lei ze sa lei. Zai Manipur ge lok 131 Manipur editions of Durand Cup Football Tournament, Khuman Lampak Sport Complex ge henai kum 2022 ge nta rabe kedate ze bam ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai kepaîkeu hezie 16 kum 2022 dam mai ge chi kedate ze bam ze ndaigum ze lamei kacheube ze pi gai ra hangge ngkia wang lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze henai kum 2022 ge lo 131 Manipur editions of Durand Cup Football Tournament kantabe ge match nta chu makbe suage inaugural tew gai ra hangge Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh benai Army Chief General Manoj Pande ze wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh benai Army Chief General Manoj Pande wangkeu rabe ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Khuman Lampak Manipur Sport Complex ge ndaigum ze tâ ze tewtat la mei zai arrangement ramme pie gai ra hangge pa ne wang ze ngkia mi gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne North East ge bamme leine je haimena chau gume nggitpui kantabe football ze kanchame zai pie gai neime leina henai kum 2022 lo 131 Manipur editions of Durand Cup Football Tournament ze wang ze pie gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Durand Cup Football Tournament ze ntachu rabe ting ze nchomai kepaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai ge ntachu gu lei ze kacheu lei. Zai chige opening match ge nta rabe ze NEROCA FC benai TRAU FC ne nta rai gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge ban tewbe hênamkiangna People Liberation Army, PLA, IED bomb blast tewbe kiangna mina hang mengeume je nzenai Manipur Thoubal District gene nîm ni de lei ze sa lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze Manipur ge IED bomb blast tewbe kiangna bomb kairobe kiangna mina hang 12me PLA, People Liberation Army, hênamkiangna mina hang 12me je namai gene nîm chang de lei ze sa lei. Zai Manipur Thoubal District gu Superintendent of Police H Jogesh Chandra ne du sa ze, Manipur State ge Tuaban, Thoubal District ge Assam Rifle menai policeme ne joint operation hero lu ze peu kanruibe gene mina hangchumme mpuimi hênamkiangname je du nîm lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu police menai Assam Rifleme ne People Liberation Army, PLA, hênamkiangna mina hang mengeume je nîmbe gene mina hang medaime dagene hand grenade bomb ze lupat de lei ze kacheu lei. Zai chuna mina hang mengeu hênamkiangname bau ze Khongjom Police Station ge handover tew gai ne lei ze sa lei. Zai International South Africa country ge leisiname ramme mpuimi petingkum 13 gene 18 kau ramme teenager kau ramme henai kum kum 2022 ge gekie ze mpungpat lei ze kacheu lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze chipau ruage mpuimi petingkum 10 ku du mpungpat ze chuna mpui nung tew ze la de lei ze sa lei. Zai Hungary country ge henai kum kum 2022 ge tingrui keu ta di ze tingchie tewbe je petat tew tesang ze peting ketie ze hangdibe ziegene nggeuki ramme hedui ga di ze chang kam de lei ze kacheu lei. Zai nggeuki ramme tingtie hedui lo ze mechu sumbe bam ramme zai ziemmena tat daulak ze henei ne tat kanruibe bam ramme ze du hedui ga di ze chang kam de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze chuna hekau hena ramme hang du ning hereu sang ze lamui de lei ze sa lei. Hênamkang ramme hemi ne ru kam da, zai hekau ramme tewbe hetak ramme hereu ramme ze du tingchie ne pu pu ze chai kam de lei ze kacheu lei. Ziemmena lungka hereube runne mak ze hekau hena ramme chuna penui tetew ga di ze lung hereu dibe ziegene hekau ramme kangkum ramme penui sui hereu di ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai aigum ze tingchie ze tingrui keu ta dibe country ramme ze Hungary runne mak ze Australia, England, zai Spain, zai kecham chambe country ramme ge du tingrui keu ta dibe ziegene lung hereu sang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai mâ kechîme ramme ne sa ze Hungary country zai country kecham chamme ge tingchiebe gene tingrui keu dai ra hangge peting ze mâ du chî merei lei na karia ze acheu lei. Zai country kecham chamme ge tingrui keu ta di tingchiebe ze peranchi gesang dibe ziegene hembang ramme gene hemi taupat zai hênamzeu ramme hemi tau ze kelo du tau wangchang ze ziemmena gekieme bambe heki ramme ze du ru ni, zai ziemmena du gekie ze chaipat ti de lei ze kacheu lei. Zai forest ge hênam ge hekau bam ramme ze du gekie ze chuna ru chat kam ne lei ze kacheu lei. Zai Australia country ge zu dilang ze bambe bam ge du hemi tau wang ze chuna hemi ne ru kam ne lei ze kacheu lei. Chipau ziegene haimena ning hereu gai ze aime country meramme hangge du kelum gai ke lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 17 kum 2022 sum mai tinggi gu ziemme mâ nsa loi gai de lei, pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.